Ja, ich kimm ja scho. Ich war bloß noch schnell am Briefkasten. Und, war was anderes dabei außer Rechnungen? Ja, en Liebesbrief für di. E Bußgeldbescheid. 80 Euro und en Monat Fahrverbot. Ja, was is denn des? E Strafzettel? Ich? 21 geht schnell. Na, des muss e Irrtum sei. Ja, des glaub ich aa, dass du irgendwann irgendwo einmal z'schnell dra warst. Du geh, pass fer auf, Mandei, dass d' mei rechte Hand net übersiehst, wenn's di rechts überholt. Da gib mer mal lieber en Butterhummer, damit d' aa mal e wenig Schmalz in die Händ hast. Was tun mer jetzt mit dem Dings da? Ja, wieso mir? Du bist die Raserin, net ich. Raserin? Ich bin mei Lebtag noch net schnell gefahren. Werst halt in e Radarfalle neigfahren sei. Radarfalle? Dass ich net lach. Eins sag ich dir, des war e Radarhinterhalt. E Hinterhalt war des. Kaas. Des is koi Kaas, des mein ich ernst. Ja, des weiß ich scho, des is mer scho klar. Ich wollt ja bloß den Kaas da haben, den Emmentaler. Kannst mer den einmal bitte ummerklammer? Also, des is ja mal wieder typisch. Dei Frau muss ins Gefängnis und du denkst grad ans Essen. Kann des sei, dass du leicht übertreibst? Geh, is ja wahr. Ums Geld war's ja net. Aber 4 Wochen Fahrverbot, mei, des is für scho happig, gell? Ja mei, wenn mer in der Ortschaft so viel z'schnell fahren, dann muss mer mit die Konsequenzen rechnen, gell? Ja, was is denn? Hast di verschluckt, hä? Nein, aber du hast di verguckt. Des is zwar mei Auto, aber des auf em Beutel, des bist scho schee du, gell? Des gibt's ja gar net, du mal her. Wann war denn des gewesen? Letzten Freitag. Ah ja, genau, jetzt weiß ich's wieder. Aber des war ein Notfall, gell? Ein Notfall? Ja. Mei, da bin ich aber jetzt gespannt. Ja, weißt des nimmer? Kurz vor 7, Freitag, ich hab die ganze Brotzeit scho hergericht, gell? Ah, gell. Ja. Die ganze Brotzeit. Ja. Du. Aha. Jetzt wurscht. Und dann hab ich halt gemerkt, dass mir gar kei Bier mehr im Haus haben. Aha. Und dann hab ich gesehen, dass dei Auto da drauf steht. Genau, und dann hast du gedacht, jetzt fahr ich mit ihrem Auto ratzfatz in e Radarfall rein. In Hinterhalt. Des war ein Hinterhalt, war des, gell? Freilich. Ja. Freilich. Unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.